Gue bisa kan? Aduh. Aduh. Ah, Bayar, Mas. Ya, ayo gantian. Ya tadi aku bayar. Tadi kamu makan, aku yang bayar gitu loh. Ganti ya. Ya, ganti-ganti. Ya utang. Utang lagi. Iya. Nanti jadi nonton besok. Oh ya, sore aja. Iya, jadi ya. Ah, ya. Ya. Saka ngendi wae to, Mas? Ya mene kok lagi mole. Kesel aku nunggu kowe. Loh, anu, Bune, kowe kapan tekane, Bune? Ditakoni durung jawab kok malah ganti takon. Karo sapa kowe? Bapak. Oh, aduh. Si Sri, Parno, kowe mau numpak apa? Hah? Sepur? Heeh. Oh, kita si bapake gawe iki. Aduh, Parno udah gede. Aduh, abote. Ayo, ayo. Sok meneh kuwi nek lunga, koncine ku titipno tangga. Dadi nek aku teko, kuwi iso mlebu omah. Aku yo ora ngerti nek kowe Dari mana aja sih lo? Semene nek arep teko iki kirim layang. Kursus sih pulang sampai ginari. Lagian ngapain bareng sama si Bulog tuh lo pulang? Yo nek tanggane do ning Mana omah sana? nek do kerja. Oh, matahari lo. Ja yo titipno sapa kek sapa? Sapa jim kene apa? Lo narik sampai malam, setoran cuma dapat segini. Lo tidur apa narik? Ah, Bang aja ngomong, Bang. Saya nyengos-ngosan nyari muatan. Eh, Nak, si Arjun kemana dari tadi nggak kelihatan? Masuk angin. Habis nyakrokin tuh. Gimana kursusnya, Nyak? Ya begitu deh, maju. Apa yang maju kok? Bibirnya sama temi bibir lo, maju. Ya, abang memang begitu. Kalau ditimpalin ngajakin ribut mulu. Mendingan gue tidur ah. Ra, ngapain sih lo tidur di opet mulu? Kalau masuk angin gue juga yang repot. Mendingan tidurnya di dalam aja deh. Biarin, kok. Sekalian ronda. Biarin. Sekalian aja jagain oplet gue supaya nggak digondol orang. Idih, oplet butut gitu siapa yang doyan? Enak aja lo ngomong, itu oplet udah jadi barang antik. Kalau gue mau jual, harganya mahal. Kalau laku mahal sih jual aja deh bang. Tibang oplet butut begitu. Enak aja lo bandel kalau mau jual. Adek lo mau jual, paling jual laku seringgit. Ah, gue lagi yang kena. Karepmu ki piye to? Kowe ki golek pangan nggo anak bojo apa ki ganjel wetengmu dhewe? Dasar wong lanang ora ditanggung jawab. Dijak omong malah bisu wae kowe. Mas, karepmu ki piye? Heh? Karepmu ki piye? Kowe ki kan wis pirang-pirang wulan ora kirim duit. Mbok kira aku karo anakmu ki iso mangan watu ngono apa piye? Heh? Jawab. Diseneni matane malah plorak-plorok. Hah, mulai Kowe ki lagi dah nantang ambek wayang aku ngono Bosnia apa piye? perang. Heh? Kowe ki nantang. Kowe njaluk Udah, tak Mas, pegat ya? patenin aja, Iya, njaluk tak patenin. pegat. Pateni. Dan gue tidur ah. Ngantuk. Ya aja ngono to, Bune. Sing njaluk pegat ki sapa? Aku sih tresno banget e karo kowe. Dipegat. Yen wong tresno ki ora kaya ngono kuwi. Tresnamu ki tresno gombal. Astagfirullah. Duh. Paringono sabar, Gusti, Gusti. Duh, ya Allah. Dulu ibunya nyidam apa? Ya. Tun. Atun. Nonton filmnya dibatalin dulu ya, Tun. Tun. Aku cinta kamu loh, Tun. Paling-paling besok bojoku sudah pulang ke Pekalongan lagi. Besok nonton film ya, Tun. Atun, pantes aja baju gua cepet robek. Nyucinya persiap begitu sih. Lo nggak kursus? Hah? Iya, ntar. Ayo cepetan, Tun. Pak, ngapain, Pak? Ah, PM-nya datang. Shh, sini. Iya. Bapak lagi main perang-perangan. Ikutan dong, ikutan dong. Bener? Bener. Si Sri bawa ini. Ya. Parno bawa ini. Awas, tiarap, tiarap, tiarap. Ayo berdiri pelan-pelan. Nanti kalau ada tentara Betawi, kita ngumpet dulu. Iya. Ya. Awas, awas, awas. Dibom, dibom. Ayo, ngumpet. Ayo, kanan, kanan. Kopinya, Bang. Kopi lagi, kopi lagi. Ah, bawel ah. Dibikinin saleh, nggak dibikinin saleh. Baik, bagi dulu. Ayo. Dul, katanya si Mandra mesinnya udah jalan. Udahnya, saya tinggal ngecek doang. Sekalian ngajarin si Markum supaya dia bisa pegang. Kenapa kagak lu aja, Dul, yang ngurusin tuh mesin? Biar si Dul sekalian dikawinin sama si Jenap. Maksud lu begitu kan? Ayo jalan dulu, Nya. Iya, hati-hati Dul di jalan. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Si Atun jadi berangkat bareng kita, Dul. Tahu tadi lagi dandan. Ayo. Tun. Tun. Ngapain aja sih tuh anak? Dandan setahun. Mukanya diapain lagi sih, Dul? Tahu. Ah, kesiangan lagi dah gua. Hei, tekor lagi ntar gua setoran. Atun! Atun! Tun! Apa sih, Bang? Ceritain aja, emang Atun budak? Emang lu budak? Kalau gua kesiangan kan kagak dapet muatan. Tun, lu nyelonong aja lu. Cucian udah beres belum? Udah nya, tinggal ngebilas doang. Atun udah telat nih. Iya deh, ntar Nyak yang ngebilasin. Kalian jemurin ya, Nyak? Emang ini anak kagak boleh dikasih hati? Diem apa sih? Lu jalan deh ya, ribut aja. Jangan lupa ya, Nyak ya. Jemurin. Kenapa sih, Bang? Ayah lihat udah seminggu ini abang diemin si Dul. Emang kenapa kalau gua diemin dia? Kenapa-napa sih? Cuma kesian aja sama tuh anak. Udah lamaran kerjaannya belum ada balasannya barang satu acam. Di rumah abang diemin aja. Kan kagak sari-sarinya abang diemin dia. Rame-rame tuh anak jadi kalut pikirannya. Lela, lu kira dia aja yang pikirannya kalut? Gua lebih kalut. Berapa duit biaya yang gua keluarin buat dia? Sampai dia jadi tukang insinyur. Sampai sekarang belum dapet kerjaan yang benar. Kalau tahu begitu, mendingan duitnya gua bakal pergi haji. Beres. Sabar sedikit kenapa, Bang? Cari kerjaan kan kagak gampang. Lagian sekarang si Dul kan udah kerja. Kerja apaan? Segala pasang mesin batako aja lo banggain. Yang gua pengen si Dul kerja di kantoran. Kan kalau dia kerja di kantoran, dia bisa cepat jadi orang gedean. Ini kagak. Malah masang mesin batako. Engkong gua juga bisa. Pasang mesin gituan, kalau bukan ahlinya kagak bakalan bisa, Bang. Makanya Bang Rohim minta tolong si Dul. Ah, Lela, kayak nggak tahu akalnya si Rohim. Dia kan udah ngebet banget mau ngawinin anaknya, si Jenap sama si Dul. Iya kan? Kalau si Dul sama si Jenap ada jodohnya, kan kagak apa-apa, Bang. Kagak bisa. Kalau sampai si Dul kawin sama si Jenap, hidupnya bakal melarat, rat, rat, rat. Rat-ratat gimana? Pokoknya kagak bisa. Gue nggak senang kalau si Dul punya mertua yang mati duitan, kayak si Salbi eh. Gue bukan orang tua mata duitan. Gue nggak kepengen ngeliat hidupnya susah. Gara-gara punya laki nggak ada kerjaannya. Biar si Dul tukang insinyur, kalau ngarepin kerjaan dari mertua, sama juga bohong. Pokoknya kalau lu jadi nikah sama si Dul, lu bakalan melarat seumur umur. Lagian siapa sih yang mau nikah buru-buru? Ayo pan masih mau nerusin sekolahnya. Nerusin sekolah apaan lagi lu? Lu perempuan. Buat apaan lu sekolah banyak-banyak? Udah, lu dengerin omongannya. Lu terima deh tuh lamaran si Jaja. Ayo belum mikirin soal kawin deh, Nya. Anterin makanan dulu ya. Nap, lu ingetin ya omongannya. Nya tuh udah nganggap si Jaja tuh calon laki lu. Ibarat kate, Nya tuh udah nitip amanat sama si Jaja. Lu tuh bakal gue jodohin sama si Jaja. Lu denger nggak sih? Nap! Ah, bagaimana sih Munaroh? Janji jam 11. Oh ya gini belum datang. Lama lagi, Bang, jalannya. Kagak, Bu, dikit lagi. Lagi nungguin langganan nih. Kalau lama saya mau nyebokin anak saya dulu deh. Hah? Emang apa? Berak dioplet? Enggak, baru kencing doang. Oh, biarin dah. Asal jangan bau pengak. Bang, bang, abang namanya Bang Mandra ya? Buju Buneng, bikin kaget gua aja. Emang apa? Abang namanya Bang Mandra apa bukan? Emang kalau gua Mandra, lu mau apain? Hah? Ini ada surat dari Mpok Munaroh. Bang, rangkonya dong. Rangko apaan? Ongkosnya. Wah, bener-bener loh, kecil-kecil mata duitan. Susah amat nih duit. Ini nih. Ya, cepet, pelit amat sih. Cepet juga lu kagak bisa bikin. Udah, cukup sono. Kecil-kecil matain duitan. Bagaimana bacanya ini? Gua kagak bisa baca dikasih surat. Loh, Tun, kok ngelamun? Sini dong. Lihat nih, cara ngirim pacar yang baik begini nih. Iya, Mas Karyo. Heh, Mas Karyo, Mas Karyo. Kartika dong. Kalau ada apa-apa yang masih mesin, ya, lu buka aja buku petunjuk, ya. Lo telusurin gambar bagannya. Semua petunjuknya ada di sini. Dul, Dul. Ini buku pakai bahasa Inggris. Ayo kagak ngerti sama sekali. Ya udah ntar gue terjemahin deh, tapi yang penting-penting aja ya. Lu kenapa takut amat sih? Ini mesin kan baru. Nah, yang harus lu perhatiin nih, dinamonya nih, jangan sampai panas. Ini dinamo? Ya, lu Oh. jangan sampai panas ini. Ini yang harus lu cek terus. Oh iya. Nah, kalau itu ayo sanggup deh, Dul. Gitu dong. Udah lu pegang tuh buku. Lu pelajarin deh, supaya besok-besok lu nggak kagok. Iya deh, Dul. Ayo, iya deh, Dul. Emangnya si Markum ngerti soal mesin, Bang? Ya, paling nggak kan dia punya pengalaman, Nap. Dia pernah pegang mesin bubut, mesin press, mesin cetak. Prinsipnya sama. Sebulan dia pegang tuh mesin. Abang yakin dia lebih pinter daripada abang. Kok gemblong? Apa sih, Be? Ini Nyelonong aja, kagak assalamualaikum. Mata lu kenapa tuh? Mata Atun kelilipan, Be. Ah, alasan aja lo. Lu kira gua nggak tahu? Sana mandi. Badan lu udah bau kambing gitu. Emangnya kenapa sih abang nggak mau kerja di pabrik babe? Bukannya nggak mau, Nap. Abang udah terlanjur ngirim surat lamaran kerja ke perusahaan-perusahaan. Tapi abang udah janji sama Babe lo. Selama nunggu panggilan kerja, abang mau bantuin dia. Sekalian ngajarin si Markum dan sama yang lainnya. Jadi kalau abang nerima panggilan kerja, abang kagak ngurusin pabrik lagi? Abang kan pengen punya peluang yang lebih besar untuk mengembangkan diri, Nap. Emang kalau abang nggak kerja di pabrik Babe lo kenapa? Enggak, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Setoran segini nggak apa-apa. Lu narik apa joget? Hah? Apa mesti gue yang narik lagi? Ya ampun, Bang. Masa abang kagak percaya sih? Lah emang kagak ada penumpang. Ah, alasan aja lo. Penumpang banyak di jalanan, gue lihat. Apaan sih nih? Ribut melulu. Abang kayaknya demen banget sama ribut. Bukan begitu. Ini adek lo yang bawa bare. Ah, pemales lo. Ah, daripada diomelin mulu, mending gua kagak narik sekalian. Pengen tahu lo berani. Gue PHK lo baru tahu. Aduh, aduh. Tun. Apa sih? Kagak dah. Ngapain sih bang, ngutak-ngatik mainannya si Dul? Ah, bawel lo. Gue kan cuma pengen tahu doang. Jelek-jelek gue bekas ikut main tanjidor, ce. Pantesan bawel. Nanti kalau rusak, abang bisa betulin. Ah, rese lo. Nggak boleh lihat orang senang. Ah, bang, jahil amat sih ah. Abang nih kayak anak kecil nih, jahitan mulutnya nih. Apa lagi? Apa lagi? Heh, ngapain lo duduk bengong berdua? Berani-beranian lo duduk di kursi kerajaan gue, hah? Minggir. Aduh, aduh. Gue bisa kan? Gue bisa kan? Aduh. Aduh, perih. Kejepit. Anu. Tolongin lah. Ih. Aduh, perih. Kejepit. Anu. Tolongin lah. Ih. Biarin dah, enggak apa-apa. Gue enggak. Ya, aduh. Oh, ah. Antepin. Terlepas.